Simsa ngwipyaw kabu gara ai Christmas rai u ga. Mahte kabu gara laika daw kaba 1, daw kaji 21. Shi gaw shadang sha shangai na ru ai rai nna, nang shi a amying hpe Yesu ngu nna shamying lu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na shi rai nga ai, ngu wu ai. Yawhan a kabu gara laika, daw kaba 1, daw kaji 12, shi a amying ningsang hpe kamsham ai ni ngu ai, shi e hkap la mala ni hpe Karai Kasang a kashu kasha tai lu na ahkang shi jaw mu ai. Mungga ga baw, amyu yawng a matu Christmas. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Ndai ga baw npu hta, ninggam lahkawng hku na wenyi n-gun jawm la sa wa ga. Langai, madu lawm ai shangai nhtoi rai u ga. Shangai nhtoi ngu ai gaw, asak hkrung ai ni hpe galaw ya ai lam rai nga ai. Masha langai si mat yang, shi a matu nta masha ni gaw shangai nhtoi n mai galaw ya sai. Galaw mayu yang, myit dum akyu hpyi hpawng sha galaw ya lu ai rai nga ai. Madu Yesu gaw lai wa sai shaning 2000 jan hta shinggyim hkum shan dagraw shangai chyinghkai wa nna, yubak masha ni a matu wudang ntsa hta si hkam ya nhtawm, masum ya hta bai hkrung rawt ai Madu re ai lam hpe kamsham ai ni gaw, Madu Yesu a shangai nhtoi hpe shaning shagu galaw ai lam rai nga ai. Madu Yesu gaw hkrung rawt ai lam n nga yang, shangai nhtoi galaw ai lam lachyum nga na n re. Dai hta n-ga, shangai nhtoi poi galaw yang mung, shangai nhtoi Madu n lawm yang lachyum pru na n rai nga ai. Nkau mi Christmas poi hpe gat lawk hku nna, pyaw mayu nna, lusha mayu nna, shingjawng mayu nna galaw ai shara ni hta shangai nhtoi Madu Yesu lawm na n rai nga ai. Chyum laika hta Karai Kasang n lawm ai shangai nhtoi poi lamang galaw ai Herod hkawhkam gaw, hkalup sara Yawhan a baw daw ai masha sat poi de gale shangun mat ai lam hpe Marku laika daw kaba 6 daw kaji 21 kaw na 29 hta mu lu na rai nga ai. Dai re ai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe shara jaw madu shangun nna galaw ai Christmas gaw, Madu Yesu lawm ai shangai nhtoi nawku lamang rai na rai nga ai. Lahkawng, Christmas gaw amyu yawng a matu re. Mungkan shinggyim masha ni gaw shan hpraw, shan chyang, shan htoi, shan hkyeng, n sam n bung ai rai tim, bung ai lam langai nga ai. Dai gaw, yubak mara ana kap ai ni rai ga ai. Mahte laika, daw kaba 1 daw kaji 21 hta, shangai chyinghkai wa ai shadang sha hpe Yesu ngu nna shamying na lam tsun da ai. Yesu ngu ai gaw, Yehowa hkye hkrang la ai lam ngu rai nga ai. Mying shamying ai lachyum nan shi a amyu hpe yubak mara kaw na hkye hkrang la na ngu nna tsun da ai majaw, amyu yawng hte seng ai lam rai nga ai. Shinggyim masha ni gaw yubak ana kaw na lawt na matu, lam shagu hku shakut shaja tim lawt shamai na lam n mu n lu nga ai. Masha langai machyi taw nga yang, tsi du hpang de sa ra na rai nga ai. Dai machyi masha hpang de tsi du wa nan sa du tsi ya ai lam gaw, dai machyi masha a matu kabu gara shiga nan rai nga ai. Dai zawn, shinggyim masha ni a yubak ana hpe asai awai shamai ya lu na Madu Yesu nan, shinggyim masha ni hpang de du sa wa ai gaw, kabu gara shiga rai nga ai law. Christmas ngu ai gaw, Christ ngu ai Hkristu hte Mas ngu ai shawa myu lahkawng hpe gumhpawn da ai rai nga ai. Dai re ai majaw, shawa ngu ai hta amyu baw yawng lawm ai. Machyi masha rai nga ai shinggyim masha ni amyu yawng hpe myi man lata tsawra shamai ya lu ai, Tsi du Yesu hpe kamsham hkap la ga, ngu nna Hkrismas kabu gara shiga hpe shalai dat nngai law. Chyum daw langai hpe hti nna hpungdim mayu nngai. Yawhan a kabu gara laika daw kaba 3 daw kaji 16. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsaw ra wu ai. Na la hkam la ai nu wa ji nban yawng a ntsa Chyoi pra Wenyi gaw grau nna jahpaw jahprang ya u ga, ngwipyaw simsa ai Hkrismas rai u ga. Simsa ai shana, kabu pyaw shana, mungkan ting hpe hkye na matu du sa, kabu lu na Meshiya du sa, Christmas dan nan rai, yut dung hka ang hta, Karai a Kasha, mungkan hte du yubak lu ni matu, shi hkye la na Meshiya du sa, Christmas dan nan rai. Yawng kabu lu na Christmas dan hta, Meshiya